Mwan, mon'n asize se mwan, mon'n ekout li byen, mon'n war li lo televizyon, i dir Seselwa i parey Zako. The farther you take my rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Annou Koze. Msye Samson, ou zistwar tre, tre tousan. Be, dapre ou leksperyans, konman en siporter sa parti SPUP, depi son konmansman, ki konsey ou annan pour pep Seselwa? Mwan, sel konsey ki mon kapab anvoye pour pep Seselwa, mon pou dir ek zot, zot devret pran konsey avek Desmond Tutu. In dir avek pep Afriken, pa vot ankor pour Jacob Zuma. Akoz sa ki Nelson Mandela ti dir li fer, li pou fer, i pa'n fer. Seselwa i annan lespri, i devret realize 37 an pe soufer. Toultan menm zafer, nou'n ganny ase avek sa bann keksoz. Enough is enough. Nou devret fer sanzman. Nou devret vot pour en lot parti, parey ki Desmond Tutu in dir avek pep Sid Afriken, fer sanzman, vot pour en lot dimoun. Mon krwar senserman ki tou dimoun ti devret konpran, se realize, nou'n ase soufer. Nou pa kapab toultan les dimoun vin anbet nou. Ler eleksyon i pros, i donn nou en fridge pour pey dan 20 an, i donn nou en loto, en pick-up pour pey dan 10 an, i donn en lot 5000 roupi, apre pli tar i fer ou rann larzan. Sa i pa normal. Ou pa kapab toultan pe anbet en dimoun. Nou devret annan, nou devret konpran, annan lespri, nou Seselwa annan lespri, nou devret realize. Nou pa kapab les dimoun toultan pe vin anbet nou. Sa msye in anbet Seselwa en kantite. Otan ki pou kontinyen, i pou toultan anbet Seselwa. Seselwa fodre i ouver son lizye. Fodre realize pour dir nou annan zanfan, nou fodre nou fer keksoz osi pour nou zanfan ki pe vini demen. Nou pa kapab mazin zis pour nou. Akoz sak fwa i fer son speech le 5 Zen, i maltret Seselwa mannyer ki li anvi. Mwan, mon'n asize se mwan, mon'n ekout li byen, mon'n war li lo televizyon, i dir Seselwa i parey Zako. I Seselwa fodre zot mizo, be koson annan mizo. Letan ou en prezidan dan en pei, ou pa kapab maltret ou pep ziska degre koumsa. Mon war sa en keksoz ki mal. Eski pep Seselwa zot ti tande ler sa msye ti dir zot Zako? Zot ti tande ler sa msye dir zot ferm zot mizo? Eski koson annan mizo? Eski ou krwar ki sa msye i kapab annan lentere pour ler dimoun pe dir ou Zako, pe dir ou ferm mizo, bann dimoun iletre? Ou war dimoun obor li i bat lanmen, me lamas dimoun i soufer. Nou war marsandiz dan laboutik, lannen apre lannen, i monte. Larzan in devalye, nou roupi in vin 43 sou. Sa pti larzan ki ou gannyen, ler in ariv le 5, le 6, le 7, larzan in fini. Ou bezwen fer sa msye ankor le 18, ler pour li donn ou pti larzan pour ganny en pe manze. I pa keksoz ki abordab, i pa keksoz ki normal. Mwan, mon krwar ki Seselwa i devret fer sanzman. Akoz pa bezwen per pour nou fer sanzman. Si en dimoun i vin la, i fer mal, parey ki sa msye in fer 37 an, nou a tir li, nou a met en lot dimoun. I pa fer sans pour nou reste avek en dimoun pour lavi. E tou sa bann dimoun ki pe vini, si lo menm prensip, akoz mwan, mon pa aksepte prensip pas baton. Akoz si en dimoun i servi en prensip pas baton, i en kapon. Akoz si ou pa kapon, ou pa kapab pas baton dimoun. Nou fer eleksyon. Eleksyon ki konte. Nou fer parey Poutine i fer Larisi, i vin prezidan pour 5 an, pour 4 an. Apre 4 an, i met en dimoun anba li, i vin prezidan, i tir sa boug ankor, li osi vin ankor prezidan. Nou pa krwar dan sistenm pas baton. Se keksoz ki vreman i pa byen, i kon sistenm kominis. Nou annan en kantite problenm devan nou Seselwa, nou bezwen rezoud nou problenm. Nou ki pou rezoud nou problenm, pa sa msye ki pou rezoud nou problenm. Wi, Msye Samson. Parey ou konnen, dan sa pei, si zot pa pas baton, zot fer koudeta. Be, lo sa zafer lafreyer ou ti pe koz lo la la, ki konsey ou ti a kontan donn Seselwa, sa zafer per pour nou koze, per pour nou fer antann nou lavwa? Wi, be akoz en kantite dimoun ki'n ganny viktimize dan sa pei. Menm annan dimoun zour koudeta, annan dimoun ki ti pe travay zofisye dan lapolis, zot ti vin demann sa Bernard Zani lakle. Sa boug i dir lakle pa li, zot ti touy li. Sa en keksoz ki mal. En dimoun ou demann li lakle, lakle pa li, ou aret li, ou met li dan kaso. Ou pa kapab pran en revolver, ou touy sa dimoun akoz i pa'n donn ou en lakle. Eski sa menm sa ki apel lademokrasi? Sa menm sa ki nou apel lademokrasi? Ditou. Me mon pa krwar ladan. Parey mon'n dir ou, sa ki ou pa ti a kontan dimoun fer sa msye, sa ki pa ti a kontan dimoun fer li, ou pa kapab fer avek lezot dimoun. Me Msye Samson, si ou ti annan en dernyen wish, konmsi, ki ti a wish, konmsi, avan ler ou mor? Mon ti a kontan war en sanzman. Seselwa ti a kapab sorti dan sa lafreyer ki pe viv ladan. Akoz kantite Seselwa pe viv dan lafreyer, Sesel. Ou pa kapab eksprim ou lopinyon, dir sa ki ou santi. Ou bezwen zis ek salye dimoun, wi msye, dir mersi. Me sa i pa en lavi sa. Tou dimoun i devret liberte, i devret annan lavi liberte, i annan drwa koze. Parski nou annan nou right, nou. Nou ganny drwa koze, nou ganny drwa dir sa ki nou santi. Akoz si ou pa kapab dir sa ki ou santi, sa ve dir ou napa en right. Mwan sitwayen, mwan fran Seselwa, mon ne Sesel. Ki mannyer ou pa ganny drwa dir sa ki mon santi? I pa normal sa. OK, Msye Samson, mon krwar nou letan en pti pe limite. Nou a remersye ou bokou pour letan. E en pti konsey pour tou bann dimoun ki pe gete. Get kouraz sa msye. I en nonm tre, tre kouraze. E nanryen pa pou ariv li. Tou sa ki in dir, in koz rienki laverite. Nou osi, annou arete per. Annou aret les sistenm fer nou vin lesklavaz. OK? Nou, ler nou ti ne, napa okenn nou ki ti ne ek en lasenn dan nou lipye. Nou pa devret ganny okenn lafreyer, vin lesklav personn. Annou dir a ki nou le, annou koze. Nou'n antann Msye Samson ki mannyer in koze, e mon ti a kontan war tou mon bann frer koz koumsa. Se le sel fason pour nou fer nou pei mars an avan. E pa fini. Mon dir ou, annan serten laboutik Takamaka ki'n fermen, bann ki ti anvi travay, Seselwa. E dan tou distrik, depi Anse Boileau, Port Glaud, Dan Kannel, Anse Royale, Anse aux Pins, partou, tou sa ti laboutik Seselwa, trwa kar fini fermen. I reste zis etranze ki pe fer biznes dan nou pei. OK. E nou Arab i vini pran bor lanmer, Arab i vini pran lo montanny, Arab i vini pran Grand Police. Nou pa konnen ki pe arive se nou. Nou devret annan en sanzman, nou devret demande sa msye, be ki pe arive se nou? Nou pou annan landrwa pour nou zanfan fer lakaz en zour, nou pou annan landrwa pour nou zanfan fer keksoz en zour se nou? Tou landrwa etranze pe fini pran partou. Wi, Msye Samson. Mon ti a kontan nou koz en pe plis letan, me selman nou letan i en pe limite, parey mon'n dir ou. E sa ki ou'n fek dir, sa pwen i tre, tre enportan. Akoz ozordi nou vwar ki etranze annan priyorite lo nou. Wi. Nou, nou vin second class citizen dan nou prop sosyete. Nou vin dezyenm klas, trwazyenm klas dimoun dan nou sosyete. Egzakteman. Dan nou pei. E mon espere nou bann dirizan, akoz mon konnen zot get sa progranm zot osi, zot pran konsey Msye Samson. Annou met nou Seselwa avan tou. Akoz Sesel pour Seselwa. Mon ava dir Msye Samson mersi bokou pour son letan e gard randevou pour en lot progranm. Wi, mesaz, dernyen mesaz mon ti pou anvoye. Mon pou dir avek pep Seselwa, pran en legzanp lo Desmond Tutu, ki sa levek in anvoye avek son pep. In dir zot pa vot ankor pour Jacob Zuma, parski sa ki Mandela ti dir li fer, i pa'n fer. Fodre zot fer sanzman, pa per pour fer sanzman, sanzman fodre annan pour nou kapab bouze. OK. Nou pa pou kapab reste la kot nou ete. Parey zot vwar, Msye Samson i telman anvi koze. Wi, mon pa donn li tor akoz i lo progranm Annou Koze. Msye Samson, taler ou'n dir mwan ou pa per. Kwa ki ou pa per? Mon pa per pour mon mor. En dimoun i devret koz laverite, pa devret toultan koz manti. Parey mon'n dir ou taler, ler zot ti'n fer koudeta, lannmen koudeta, larme vin kot mwan, i demann mwan labyer, i demann mwan wiski, i pran mon sigaret, i met lo latab, i pa pey mwan. Mon dir li fodre i pey mwan, i dir mwan al fer fouti ale, papa, i pa pey mwan. Be kote mon pou ale? Mon napa sans, i pa fer sans. Kote mon pou ale pour rod mon larzan ki sa boug in pran? Mon ti pe travay, mwan. Tou sa bann keksoz in pase devan nou. Nou, Seselwa devret realize pour dir sa i pa lazistis. Ou pa kapab vin pran mon keksoz dan laboutik ki ou pa pey mwan. Si demen sa msye i war ki mon dir laverite, i santi pour dir in ganny afekte akoz mon koz laverite, mon pa per pour mor. Si zot anvoy touy mwan, zot anvoy, zot kapab vin touy mwan si zot oule. Tou dimoun i bezwen mor. Ou konpran mwan? Sa i pa fer sans pour mwan reste la, mon lavi antye pour mwan soufer, pour mwan pas martir. Si i anvi touye, i anvi touye mwan, i vini, vin touye. Parey zot abitye fer. E zot kontinyen fer, ou konpran mwan? Msye Samson, be si an 64, ler Msye René ti vin apros ou pour vin travay ek li, ou ti konn sa ki ou konnen ozordi, eski ou ti pou'n travay ek msye? Zanmen, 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 zanmen. Forget sa. Zanmen. I pas dimyel ek mwan laba, i ti krwar pour dir, mon ti krwar sa ki i pe dir laverite. Me tou kote zot in vire, vin lo kontrer, ou konpran mwan. Akoz li, i ti krwar pour dir pou anbet tou Seselwa, me mentnan Seselwa nou ale. Mon ava dir Msye Samson mersi bokou pour son letan, e gard randevou pour en lot progranm. Our freedom of speech is freedom of death. We got to fight the powers that be. Fight the power.